comes to, when it comes to oblivion. Hallo, wéi geet et? Hallo, mir geet et gutt an dir? Jo, ganz gutt, merci. Ma fir unzefänken, wëlls du mer eng Kéier e bëssen erzielen, wat dech inspiréiert huet, fir e Museker ze ginn? Also ech si Musekerin ginn, well et fir mech vun Ufank u kloer war iergendwéi, jo, dass ech dat wat ech a mengem Ëmfeld esou erliewen, gären versangen. An dann hunn ech ugefaange Gittar ze spillen an jo, elo ass et, also et ass schéin, dass ech dat elo méi realiséiere kann an Ok, an wat sinn dann esou deng Haaptinspiratiounen? Also wéi schreifs du zum Beispill en neit Lidd? Kommen déi Iddien einfach spontan oder well s de eppes gesinn hues oder wéi geet dat? Et hänkt ëmmer e bësschen dovunner of. Also a leschter Zäit war et wierklech sou net sou vill wat een onbedéngt erlieft huet vläicht, wat sou extrem war oder also ausser d'Pandemie an alles wat geschitt ass, war schonn extrem Saachen, awer jo doheem halt net sou vill. Mee dann hunn ech trotzdem einfach op mäin Ëmfeld gelauschtert an dat wat jo mech grad beweegt huet oder Persoune ronderëm mech an genau. dann dat ze veraarbechten an heiansdo och wann en explizit Thema ebe grad jo a mengem Kapp present ass, dass ech dat dann och esou ka verschaffen an déi ganz Gedanken iergendwéi vläicht fokusséiere kann an der Musek. Ok, an du has lescht Woch, wann ech dat elo richteg gesinn hu, jo en Live-Concert fir Leit gespillt. Wéi war dat? Dat war mega cool. War leschte Kéier am Oktober an jo et waren zimmlech vill Leit do an natierlech ass et nach net esou dass ee ronderëm steet an danzt oder esou, mee et war trotzdem mega schéin d'Leit ze gesinn an jo si hu souguer zum Schluss geschunkelt, ech hunn och extra en léiwe Set gespillt, also esou war wierklech e mega schéinen Owend. Ok, an kommen do lo nach méi Concerten, méi Saachen déi s de eis scho kanns verroden oder? Jo, also ech wäert op alle Fall nach am Juli lo eng ganz Partie Concerte spillen, awer zu, jo, zu Düsseldorf, zu Essen, zu Oberhausen. Ok. Jo, an dann, jo, ëmmer weider hoffentlech. Jo, jo, jo. Genau, fir August nach e puer geplangt, och erëm zu Essen an Düsseldorf. Ok. Jo, cool. Si mol gespaant, wéini den Dag kënnt, wou ech eng Kéier zu Lëtzebuerg wäert spillen. Jo, jo, jo. An och bestëmmt, wéini ee mol erëm kann eng ganz Tournée man, ne? Dat ass bestëmmt och cool. Ok. An wann ech dat och richteg gelies hunn, bass de am Gaang un denger éischter EP ze schaffen. Jo, also mir hunn déi schonn quasi fäerdeg. Ok, cool. Bal. An déi kënnt, also dat, déi éischt Saache wäerten an dësem Joer scho rauskommen. Ok, gutt. Genau, an de Rescht kënnt dann Nächst Joer. Awer genau, ech kann nach net. Net Konkretes. Nach näischt Konkretes soen, awer genau, et kënnt. Cool. An ja. Okay. Tip top. Und dann eng Kéier e bësse fir zréckzegoen an der Zäit, däin éischte Museksvideo Oblivion ah, ass jo och ganz speziell, fir esou ze soen. Wëlls du e bëssen erzielen, wat do d'Konzept war? Well dat ass jo ganz animéiert, dat ass jo net mat richtege Leit oder esou. Ja, ähm. ech fannen, also ech hunn et cool fonnt, Animatiounen an déi ganz Konscht an dann hunn ech den Dirk Kessler bei Instagram eben gefollowt gehat an hunn seng Konscht zimmlech cool fonnt an hunn ech hien gefrot ob hie sech virstelle kéint eng Animatioun zum Video zum Lidd ze maachen. Okay. Jo an hie sot jo an dann hu mer telefonéiert, huet hie mer en éischten Entworf geschéckt an ech war zefridden. Okay. Jo genau, mir hunn eigentlech just kuerz driwwer geschwat, en traurege Fësch an Gromperen sollen dra sinn. Jo jo jo. Ok, cool. Ma an wat ass dann bis elo sou dee beschten Deel deen s du fënns dorunner Kënschtlerin, Musekerin ze sinn? Jo, dat ass eigentlech dat wou ech einfach ni gestresst sinn. Ok, interessant. Jo, wou ech einfach mech einfach fräi ka fillen an jo. Mech doheem ka fillen iergendwéi, och wann alles ronderëm am Chaos ënnergeet, da weess ech, et gëtt ëmmer déi safe Plaz, dass ech kann entweder doheem oder zwousch anescht meng Musek maachen oder am Studio sinn. An jo, ech fannen all d'Facetten zimmlech gäil an ech géif jo ëmmer alles gäre maachen. Ok, mee du has jo awer och elo nach studéiert. Wéi krus de dat dann esou gemanaged, esou alles mateneen? War dat einfach oder war et cool dat esou e bëssen sech dann do ze organiséieren? Wéi war dat? Jo, deelweis war et E bëssen ustrengend natierlech an ëmmer esou, oh ech wëll awer léiwer nach üben a schreiwen an dann, ok du muss awer elo deng Masteraarbecht maachen, dann hunn ech dat gemeet an dann hunn ech mer nach iwwerluecht eben nach net fäerdeg ze sinn, mee ech iwwerleeë mer elo en Thema fir Dissertatioun an jo ech huelen dat awer alles ganz entspaant, ech fannen dat kann een och jo gutt zesumme kombinéieren, jo och wann ech jo genau léiwer meng ganz Zäit ëmmer fir d'Musek benotzen, awer esou e bëssen Ofwiesslung ass heiansdo net verkéiert an d'Konschtwelt ass jo och interessant dowéinst. Ok. An gëtt et iergendeppes esou wou s de sees, wann ech dat géing man, dann hunn ech esou een Milestone erreecht oder eppes, iergendwéi e Concert oder mat iergendengem op Tour goen oder iergend esou eppes? Jo, et gëtt schonn verschidden, jo, Musekerinnen oder esou, wou ech gäre wéilt begleeden op enger Tour. Ok. An och iwwerhaapt meng éischt Tour ze spillen. Ech mengen, dann fillen ech mech scho vill besser. Wann déi éischt Plack bis eraus ass, sinn ech happy, wann alles dann rullt an jo ëmmer déi nei ka kommen, déi nächst Tour. Genau, ech mengen, da sinn ech berouegt. Sou déi ganz Viraarbecht huet dann jo endlech Auswierkungen, déi ee ka gesinn, wann een et dann op Spotify mol huet oder dann och mat den Touren kann un d'Leit bréngen. Ja. Okay, okay. Do freet ech mech. Ja, ech gleewen. An gouf et dann iergendeng crazy Experienz, déi s du erlieft has, mee wou s du als Fan higaange bass? Iergend e Concert, iergend e Festival oder iergend esou eppes? Oder eppes Witzeges, wou s du denks, oh dat war awer elo speziell oder iergendwéi? Ech mengen et gëtt irgendwie, also ech war bei mega ville Concerten. Ja. Et si schonn oft witzeg Saache geschitt. Eng Kéier ware mer beim Chubby Bumpy Peaches Concert an déi haten grad Release vun hirem Album an dann huet dem Julia seng Mamm e Kuch gebak an dee matbruecht, awer si hate schonn esou vill giess, dass mir de Kuch duerno mat heem konnten huelen. Dat war zimmlech cool. Okay, jo, dat kléngt gutt. War iwwregens och en super gudde Kuch. Okay, tipptopp. Ok, an dann meng lescht Fro wéi ëmmer, passt am Fong bei de Kuch. Wann s de kéints mat egal weem, egal wéi vill Leit en esou en Owesiessen oder iergendwéi eng Owesparty organiséieren, wee géings de invitéieren an wat géings de zerwéieren? Zwar als Band oder also eng famous Persoun oder einfach Kollegen oder? Du kanns jiddweree soen, deen s de wëlls. Also et kënnen berühmt Leit sinn, et kënnen Kollege sinn, et kann alles sinn, wat s de gär hues. Also ech géif mengen ech déi Leit invitéieren, déi mir grad wichteg sinn. Ja. Jo, wär natierlech och cool, wann een iergendwéi cool Leit invitéiere kéint, sou. Wéi géif ech invitéieren? Vläicht Phoebe Bridgers an Alice Phoebe Lou oder sou. An Okay. Peaches. Ja, okay. Ja. Wann och Doudeger géife goen, kann een Ja. och den John Lennon invitéieren oder sou. Okay, ja, firwat net? Okay. An jo, vläicht Pankecher mat Geméiszopp iessen. Okay. Well dat kennt bal keen an do si mer jiddweree positiv iwwerrascht. Ja, okay. Ja. Okay, kléngt gutt. A Crémant dobäi. Dat ass ëmmer gutt. Cool, okay, ma villmools Merci. Ja, villmools Merci och fir d'Invitatioun. Gär geschéien an vill Gléck mat denger EP an alles. Merci. When it comes to, when it comes to oblivion Promise me that you will see reality Nobody said that it.